Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yog Vaj Lauj, hnub no kuv muaj caij muaj nyoog rov qab tuaj ntsib kuv cov tsoom phooj ywg sawv daws, kuv tseem vam kev cia siab tias sawv daws tseem nyob noj qab nyob zoo. Tsis tas li ntawd, hnub no kuv kuj muaj ib qhov xov xwm, kuj yog xov xwm, kuj yog ib qhov, kuj yog kev neeb kev yaig yuav los coj los tso rau peb sawv daws tau xaus. Raws li txoj kev neeb kev yaig yeej muaj ntau ntau yam neeb yaig. Raws li kuv tau pom ib qhov ntawm no yog neeb khaub tshuab thiab neeb pob tawb, ob qhov no kuj tau txawv kawg nkaus tus neeb Siv Yis, vim tias peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj no tus twg kuj yeej txawj neeb Siv Yis, tiam sis cov neeb khaub tshuab thiab neeb pob tawb ces tsawg tsawg ib tug li mam paub no cov tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hab tsis tas li ntawd muaj tej qhov ua rau yus kuj tsis txaus ntseeg thiab tej qhov kuj yeej txaus ntshai kawg nkaus thiab na tsoom kwv tij phooj ywg. Ib tsoom kwv tij phooj ywg nej pab xauj seb yog zoo li cas lub khaub tawb no thiaj li paub dhia thiab. Raws li kuv xav mas lub pob tawb no yeej tsis txawj dhia ne, yog tus Hmoob tus tib neeg kws ua lub pob tawb no dhia xwb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, ces kuv kuj yog muab coj los tham li no ces tom qab no kuv coj peb mus xauj qhov video thiab qhov clip, tsoom kwv tij phooj ywg seb nej xav li cas. Kaav tau kuv lub vaaj lub tsev, kaav tau kuv ob nam txiv xwb no ces koj siv zug dlha xyab them seb. Nej pab xauj na, lub khaub tawb no nws taab tom tseem dhia siab kawg nkaus na. Tus pog no thiab es yog li ces kuv tsis mus ntxhav xwb li no ces kuv cov mus kuv lub dlha kuv mus ntxhav xyab ntawd ntawd rau, koj siv zug dlha tus pog no ne. Ces taab tom tseem, tus lub khaub tawb no tseem muaj ceem kawg nkaus ne cov phooj ywg ne, nej nrog xauj seb puas yog kuv lub xyab li, ces kuv lub xyab mas tus quas vawg li ua es kuv xob mus ntxhav leej twg li ua, es koj siv zug dlha. Ntxeev lam los hom. Khu koj na. Ko tawb khu Hmoob no. Tsis yog li, tsis yog li. Es yog khu mas, tsis khu, yog khu kuv es taw kuv a. Yog khu rau kuv mas koj taw hlo tuaj tim no seb, koj khu rau kom kuv zoo siab seb. Yog mas koj taw hlo peb zaug kuv haj zoo siab os. Yog li tes seb yog kuv mus ua lub thaaj koj noj dlhau peb caug li peb tes kuv hloov lub thaaj lug lug seb hum sab los tsis hum, yog tsis hum no mas koj txhob taw li os, yog hum no mas koj taw hlo tim no. Ua koj ib tug ua ib tug xauj mas tas yus tuaj taw li. Tuaj zoo rau kuv tes sij hawm tso seb tsev hnub nws lub sab tus mov koj teb. Txhob tseev rau kuv, kuv lub vaaj lub tsev kuv tej tub tej nyuag npau es tseev rau kuv, teem rau kuv zoo zoo nej mog. Muab pob kws suav seb. Khaub tawb paub suav pob kws a. Paub tiag. Muab rau nws suav seb, muab rau nws suav seb me tau. Koj suav pes tsawg lub. Yog li tes koj suav zoo zoo, koj suav zoo zoo es. Khaub tawb tseem ntse dua kuv lawm yog li. Khaub tawb tseem ntse dua kuv. Peb lub xwb, peb noog xwb, peb noog mas teem peb noog mus kuv zoo sab no. Tuaj tau pom thiab tuaj tau txog kuv xauj qhov clip no lawm. Ces tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, pab xauj seb yog lub pob tawb no puas yuav txawj mus dhia li no thiab lub pob tawb no puas yuav txawj mus kho tuab neeg zoo li no. Yog tias lub pob tawb no txawj mus kho tuab neeg thiab lub pob tawb no txawj dhia no ces ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj tau pom thiab tuaj tau seb ua ntu zus lawm ces yog tias txawj kho thiab txawj dhia los sawv daws sau ntaub sau ntawv tuaj rau comment rau qab no kuv thiaj tau paub thiab ua tsaug ntau tsoom kwv tij phooj ywg sib ntsib dua.